Ac i ni ar ganol y gystadleuaeth y ddawns Aml-Gyfrwng i flwyddyn 6 ac iau, yr olaf i ymddangos ar y llwyfan Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Boneddigion a boneddigesau, diolch am ymuno ni ar ein taith amgylch bai Caerdydd. Gwnewch yn siŵr ei fod y eiddo personol gyda chi pob amser, a peidiwch eich gadael eich plant crwydro'n rhydd. Rhaid ni wir yn gobeithio o fyddwch yn fwynhau'r daith, a ydych yn barod i ddarganfod holl atyniadau'r bai. Gai fy mhel nôl, please? Mi fyddwn yn difodi. Ysgol Gymraeg Aberystwyth yn cloi y gystadleuaeth y ddawns Aml-Gyfrwng i flwyddyn 6 ac iau.